hallo e arriva come sia via e avvert wieder was singen vorbereitet? bereite? ok o sole mio befalle more e tu ballaro e simanone avuna baro e lare more bella bambini o sole more o sole more befalle more e subitato e lare more la paro dira sulla dedero bella bambini o sole more avuna baro e lare more bella e bella roto e seto more o sole mio befalle more e salorito bella bambini o seto bato la baromete è stupitato alla robore la bassimito le vedo noto lo baromete o bore d'oro o sole mio befalle more e subitato alla robore bella bambini o sole mio befalle more dankeschön das war das lied von cardiniere von italien die fährenfahrer und wünsche viel spaß ciao aus italien ciao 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 ciao